Hari kaham, tei khapangni tiprasa takuk bukuk song, sini mafani soman, tei joto baya brokno blaike hambai, especially te hambai maro tini, sini YTFP Central Honorable President, sini Sar Soros Devor Mano, sini bisingo paimanjak phaikya o press briefing o, sini YTF ni acting Central ni working president. Sini Taku Prosper Deborma, or Haken Sini Thani Faisal Pake acting General Secretary YTF ni, Sini Taku Lemon Deborma, the Joto Kapang ni Taku Bukuk son of like a Hambai Maro. Especially Mian is a Oitihasik Din, Eva Laiguma, Joto Borokno Nuka, through social media, through news channel of Nibisingte, there 4 September NLFT. Tai ATTF Government of India by kaisa peace accord sign khlaimani o peace accord sign khlaimani bisingte Government of India obono borok kok rukha je buskalni salo tibrasarok ni je jingjal tongmani tibrasarok je deprive ngai nijini un leno suppression tongmani oborokno borok buskalni salo sumu solution runai hinmani bisingte no sine habuba gra negotiate tough kaimani bisingte balai multiple time kok samani bisingte tini sum solution manmani sum nukha tamia hai salo accord sign khlaika sum taiba hambai maro bises kai sin NLFT ni je dofani bagai ha ni bagai sini tiprasa bosong ni bagai fight khai dirgo din romai boro o chobawo jorito khai boro langma sasui Kabang borok ni langma three kosokha, tai ATTF di team rokna sun blaike hambai maro, tai borok ni bagi sun proud feel kayo haisi. Kabang ma sini state ni channels rok ebaka abo hake tongui tongo borok na hamya bumung ruwi tini sai tongo ugrubar abo hai rokai. Kaisa kok sun jotono realize kaina nango, saimane ni nango. NLFT tai ATTF kunu dino fano sini country ni against borok fight klayako. Eba kunu dino fana sin state ni against fight klaya ko borok je borok fight kemani abo sampurno dofani rights ni bagai dofani solution ni bagai te dofano fiokta ni bagai borok fight klaimani bagai sing borok no sini YTF ni torof theke blai ke hamjak mu te blai ke hambai sing tini janogo taibo bises ka hambai ma janogo sini ha buba grano o je accord rok signing tomani. It would have not been possible if our beloved Bubagra would have not taken such a serious and tremendous effort to convince the central government. I see. The central government multiple times to convince Khaimani Bishingo tini o success the accord peace sign Khaimani bagai sing ha Bubagra no belai ke sini bekhabai hambai maru. Tebu sing hambai maru was in Honorable Home Minister. Sini Sri Amit Shah ji no bini netritwe tai bo realize khaman bisingte je over the last so many years the pressure of suppressed nga the pressure of nijini rights mani ang tongmani borok obono realize khai borok buji kha tai borok national media ni bisingte bo saka je the pressure of ni rights ni tei borok buskang ni salo fulfill khlaijak nai ga aboni bagai tini hai je 4 September ro sing blai ke hambai maro sini joto khapang ni takuk tai bukuk so je bokha dhunu gei bokha yok jagai nasingi tongnai ro no ang obono kha ka hambai ke kok ka hambai ke obono sanan musungo je it is just the beginning of our step haisi buskang ni salo taibo step haijak nai tagas committee ro form khaimani no dukhna 3 stakeholders like Government of India, Government of Tripura, the promote and stakeholders ni bising the already corrupt ni committee o chongjak mani no saimano sini mayagana habuba gra tai sin honorable the promote and president sir BK Rangkol committee o tongo buskang ni salo o committee ni bising o dialogue choli nai tai 125th amendment bill no dakti parliament o announce khai pass khlaine ni sung poito khlai no tini joto ha busarok no te sini tipra sarok no hai no hai kha ka hambai ke norok no o successful
Norok part namani bagi norok hambai. Belanya hambai ni no question samani bagi. Sini di kebang ma borok sini tirpra haste wo. Interlocutor ni mungi kebang ma buba grone pengen lagi. Eke Mr. Bubur fine interlocutor diang thangka interlocutor ni mungi kebang ma tam sane koksil jamong sejaka. But at the last moment interlocutor fagya. Angapun sanai je dofani jobano poito saya ado fasajo komori thangai. Implement ngai abo norok jato na jainteni khawo sama tongai hisi. Implement bufurung ngai ekot signing mani jokhon abo obviously abo 100% nai karon ije bubagra boje tabuk je ekot sign khai tomani abo hin ching ra ekot ya and bubagra abon bani kaisa message ro let the tiprasa be in one platform sini se daito sini tiprasa ekot signing thinibo sing tiprasa ro khancha ke tongi funui man thangkai abo sini se datino implementation nai phiaba singnu go sini tiprasa ro kha buikabama singno saw haisi thum chaw tongi man yasang bobo thango yango bobo irai thango hei thango ama ke bui advantage man thangmani bising tinyo buikabama singno week ni wancho je tiprasa ro je o ekot sign mani te tiprasa ekot sign man tei abon bene sini tiprasa no singno munyo haisi buni bosoni boror ro khwana o je tiprasa ekot signing thang kai tiprasa ro tamung no tiprasa ro debo kuchuk kai thangan nai phiaba je usin tiprasa hangai ro hangai tiprasa ni bai ekot signing mani abon se singam muni lai haisi abon se baksa sa kola pata abu ki chunya nai no just wait khairi sin thakung thajino sai khana ga sin takuk james bosaka je tiprasa ekot signing mani bagai je tabuk stakeholder already arjak committee khama jaga bo already sin bobagra tomoi tom dialect choli nai abo already mention khajak tom and kama jara sin tiprasa ekot sign khapro bobagra ni signature mili ar honu ko sana boi baksa abno tei kama biang ulta polta kok sane ko tom haisi je frunung nai o je ekot omukon khoroksa particular tiprasa khoroksa jati to phani bagai simia omo entire tiprasa ni bagai ekot sign khajak tongo amo implementation nai ni bakhaus nang poito ma sana haisi abo min nin do phani jobani oje poito saya kai abo kuno dina success ngi mania example sumjoto no bebano sum bishas niti sum eje boba grana poito ta bishas themene kai tiprasa wo being a tiprasa to tei ama hekpa hania bir ma dekri haisi tawana di norok joton nugnai abo kethang tongkhang kangkai joton nugnai tiprasa ekot implementation mani 125th amendment bill mani tai NLFT edit ekot je signing mani abo 100 upon 100 abo implement nai tai thajin sin takuk james je sai kana mani kebang ma sini NLFT edit mati bo sini ke bo buya bui dofani borge biji tiprasa ni dofani bororo ma haisi bor phaitam khainani bor dofana tam khaimani kebang ma just miao social media wa comments ho kebang ma nu khaisi ang sanani muso ma mai khorosa takuk te bukuk song bing tiprasa no saksa wan suini borok tiprasa ro no tiprasa dofa mathanani bagai bor dofa no kujugoti sanani bagai 35 bosor haya kare buni rajyo thangai machaya maniya yongkha thampui warjari tomoi kya tong kesep tomoi borok ma tomoi kya tamni bagai tiprasa dofa no kujugoti sanani bagai am haijaga ang sanani muso ma ani khata takuk te bukuk song please sing khasinani dorkar borok 35 years sini hari thangai tomoni ya bolo sini how kibil family sing borok no belai no sini je sini bai aske borok paite bosor borok je thangai tomoni sing borok no belai na hambai paifle amar nana tamninba borok keb ni bagaya borok gono borni personal benefit ni bai borar thangai tomoya ti prasana kuchugot langai dofat sizarna bai se borok dinara silai ni jobo thangai ma tomaisi awang bagai semua kesathini ate kaisa lokong semung 250 kopi man arang man paja apa kaya tobong ere kok samti isa lokong stres amon banya sanai si 250 kopi ni ko gya haisi tabo government bong no aba just a scheme hai boro je ase 35 bosor thangai tongi kya 250 kopi to joton kom si wa haisi in jo 250 crores be tiprasana tam muthang manai tam khai manai hina bol bui ko ma sanai to a 200 tamni bagai sing 250 kopi na sing na hangke tiprasa united to hangka ga sing 2050 kopi poyo sing man ka ma haisi nothing is there sini sing thansa kri ni bagai sible tini aje 250 kopi bor je asak thangai fight khai to mani bor no buto je relaxation mar na blena bor ni buto mawan sunai aro ko mama bor tini NLF ti tha thangai bor simino package to be phele bor simi chana bor simino chana ni hamna ni bai wan chu le ni bui ko wan chu le na haisi
So please amhai ego amhai bokolo sung tonia woi sini tiprasa dofani bagai jara samong khaini final no boro no sung as a legendary ni sung wan chuna nang haisi dinin dina belanya hambai sini khaka ham sini maya ganang bubagra dinin dina bini bobo request khamani bising te NLF ti edit ti request khamani bising te sal buzuk sila ni chobo khai bunya hawa tongo sinai government of India by central government by talk chol mani yabolo tini bebang no possibility thing thanga karon kaisa na tong haisi thanchani bising te jodi no choba khaya kai abon goplai na haisi kubu be choba khaya kai a kubu no sacha nona fiang na haisi Tini YTF Youth Tripura Federation Ingai so kasa press kan thang tongo teta jotrona hambai to press media rono chin logi tongo chin YTF ni honorable president chin Sir Suraj Debbarma acting working president borom ganang Prospit Debbarma acting general secretary Takuk James Debbarma ang soyong acting GS Lemon Debbarma fighting ka jeng tini je press meet ni je mulukung ha jeng semano Mia 4th September 2024 sini NLT dai date ni sini Ozamarok sini Indian government by kasa accord sign kheleka apno tei jeng tini kasa press meet kan thangai tongo apno mainly ta briefing khainai sini YTF honorable president sini Sir Suraj Debbarma ambai sini joto media ni khata hamta hokte bukuk sono tini oro समय baksa sini tini of kokthum sei press bini bisin tin nor joton phai mana nor pila pila paibla hambai thajin nor joton khana ka sini tini ne bises khai sini tini ni press meet nor joton nukha sini thangnai mia sini government of India by government of Tripura accord ngai editf te NLF ti bising te kaisa government of India by accord ngai mani dai borok sini tabu je bus kango sini ti prasani man thai sok te bebang no je package to be family bising te je sini tamni bagai tini o bisas khai borok tini asuk bisi kodoma 35 years 35 bosor ha ya kare ti prasai yok samarnani bagai borok tini az hal sopai boromia eko sign lenen sungmuka tebo sungmuka sini bubagra ajaga tongu sini bubagra sok somai na sungna sawo thanchani lamani bisingtei ti prasa thancha kaisa tongani bisingtei te bahai ke sung jotono thancha kaisa baksan khangke sung sini ti prasa ni mungse mungse sung adai khaiman dini kabangma bororo dini bo sini thanchani ideology phaimin jaro kabangma tongi tongo jotona janjana hamjakti tongi tongoro sung nugoi phayuse sini Tripura hastewo tabu bubagra every step bebak jagano ya kolong bake jotono no logi soboi tong haisi abon bay ang no koinai no jotono sini o am hai according to sini kabang man thai sok tai tung tai no jotono no tong ana sini maharaja Pradip Vikram Kishore Manika Bahadur sini home minister home secretary sini Gobind Mohan bay malai mani tini borok jemal leja tai bundu khanora IB director sini Topon Deka tai bundu khanora home minister ni advisor sini ek Misra am hake bor jotono mal lai sini je bui kwama saitane sin lai thanane kogo sini je ti prasa ekot signing money government of India government of Tripura te ti pramo thani bising te je ekot signing money te abo belanya positive thangai tongo no ke utawana di kuno wana na ni kokere bui kwama sanai bor sainyo tongo ekot ne akajane akain tongo ekot simi sign khai tonglo kintu kuno implement India tebo nor joton nugnai sini 125th amendment bill je bubagra sungno ko mani anga sono sana ne musungo ani jodo khaka ham tahukte buk sono bubagra je sungno ko mani abu kuno dina thokai ni bai anno no san abu kuno thokai ni bagai bosno ko griya bubagra oro sini ti prasa jati bai sini ti prasa tong kosong tongai lukuro no tuye bokuno dina kono political mileage political game thangani bai phaya abone bai na sung YTF rok sob somene bubagra ni bising tei sung bus kango ya pri sei tongo YTF ni je tang botang bubagra ni bising tei je dagi jamani sung bebang tangai chaktom ang sanani musung je ekot je signing mani sini ti prasa ekot 125th amendment bill
tai sini NLF ti additive economy implementation ngai zara implementation ngai ya nai tongai ro nang dijini to phana nang sokomuri tong nang ang amon sani mo chung debo ang koinai sini Takhuk James sini general secretary na bot tekisa sini press briefing khaina ni babe